Llank'aqmasinchik Urupicha, yana ñawicha Jessica Aedo chayachimuwanchik. Kunan riqsisunchis hatun turaykunata, paykuna carruta apanku, ichaqa sumaqchata llank'anku runa simichapi rimaspa, runa simichapi yanapanakuspa, paykuna kanku Full Reportes Quechua, hinaqa paykunata riqsichisaykichis. Llipillaykichiswan kachun kunan p'unchay allin p'unchay, llank'arakusunchis kay Qosqo k'ijlunchiskunapi, kunan p'unchay sábado p'unchawpi wayqesitos. Pesqa wataña kay carro apaq Qosqo runakuna, Full Reportes Quechua sutichakuspa llank'anankupaq huñunarikunku. Kaypi paykuna runa simillapi rimarinakuspa yanapanakunku, ñankunapi purinankupaq yanapanakunku, hatun pampakunapi sasachakuy kaqtinpas, k'ijllukuna hunt'a kaqtinpas willanakunku, mana hinaqa ch'isiyay llank'anapi kushkanchakunallapaqpas rimanakunku. Noqayku acordarirayku panachay munayta llank'anaykupaq, calle t'uqukuna kashan, chaymantapas callikuna wisq'asqa kashan, congestión kashan, chaykunamanta willarinakunaykupaq chayta acordariyku panachay, chaymantapas runa simillapi rimanaykupaq panachay, chay celularpi, WhatsApppi grupota formarayku, willarinakuspa, waqarinakuspa, qhawarinakuspa, yanaparinakuspa llank'ayku panachay kay Full Reportes Quechua Internacionalpi. Kunan pesqa chunka astawanraqsi llank'aqmasintin kanku, paykuna Qosqoq imaymana llaqtakunamanta hamunku. Llipinku ashkhatapuni runasimita wayllukunku, hinallataq allinta riqsinakunankupaq sumaqta sapankaq sutinchakusqaku. Noqa Pachacute kani, wakin wayqikunataq kan K'uski atuq, yunka runa, puka puncho, wayna awki, chaymanta ch'aska ñawikunapis kallantaqmi, kan sumaq t'ika kallantaq, chaymanta kallantaq ch'askay lucero. Paykuna kikinku willakusqanku hina astawanraqsi runasimita kallpachayta munanku, chayrayku qhashwasimita q'ipiriykuspa ñankunapi carrunkunawan puriykunku. Arí, nispan willanakuyku, a ver wayqiy Vizcacha, maypiñan chaypiñan tarikunki, noqapas kunan rato kayqi wanchaq k'ijllupiñan puriyshani, o sino kay waqaypata Plaza de Armas ancho waqaypatapiñan puriyshani, manan kaykunapi imapas kanchu, ni hayk'apas kanchu, chayqa hamullaychis urayman wichayman ama manchakuspaykis, ama khatatachispayki nispan rimayku panay. Wayqiykuna, kawsachun qheswa simi rimaqkuna! Kawsachun! Kawsachun Full Reportes Quechua! Kawsachun! Hayli Qusqo! Hayli! Hayli Tawantinsuyo! Hayli! Añay TV Perú! Añay! Arí, kawsachun.